Yesu Giduc, I^maa^nu^en, se mbuo nyei hoc-dauh. Maaih i yiemc Ging-Sou, I^saa^yaa Sou da'7 zaang 14 yiemc, Matv^tai Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou orqc. Se gorngv mv haih doqc wuov deix mbuo yaac koi mbuo m'normh daaih muangx jienv Tin-Hungh nyei waac, liuz bun Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo gorngv Yesu Giduc se I^maa^nu^en. Naaiv douc waac mienh I^saa^yaa ninh gorngv yiem I^saa^yaa Sou da'7 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc. Maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei m'sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Naaiv I^saa^yaa Sou douc waac mienh hnangv nor douc ziangx ninh gorngv, ninh gorngv ndaangc 700 hnyangx. Gorngv ndaangc 700 hnyangx liuz, 700 hnyangx jiex liuz orqc, Matv^tai Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv cuotv daaih doix nzengc hnangv nor. Matv^tai Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc ninh gorngv, Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv. Se Singx Lingh nyei qaqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Ninh nyei nqox Yosepv se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih boux mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn. Ninh oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yosepv nyie daaih, ninh ei jienv Ziouv nyei fin-mienh mbuox nyei waac zoux, ziouc dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh nyei auv aqv. Mv baac ninh mbuo maiv nitv doic taux Maa^li^yaa duqv naaiv dauh dorn daaih. Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Yie mbuo zieqv duqv Yesu Giduc se I^maa^nu^en, Ziouv aac. Laengz zingh Zaangc Diex paaiv Yesu Giduc, I^maa^nu^en, biux mengh Tin-Hungh caux yie mbuo yiem. Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih nyei ziangh hoc, ninh ganh yaac laengz jienv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh yietc liuz maiv leih, yietc liuz maiv guangc, yietc liuz caux sienx Ziouv nyei mienh yiem, Zaangc Diex. Ih zanc Tin-Hungh Singx Lingh zanc-zanc caux yie mbuo yiem, biux mengh gorngv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Weic duqv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo nyei hnyouv, cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh cingx daaih haih yiem zuiz-mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc, hiuv dingc Ziouv caux yie mbuo yiem, maiv gunv yiem naaiv baamh gen buangh zuqc haaix nyungc. Weic zuqc haaix nyungc yie mbuo nyei seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc nyei, hiuv duqv gorngv jiex daaih naaiv deix i ziex hnyangx maaih ziex nyungc nyauv, ziex nyungc zorv, ziex nyungc hoic. Yiem naaiv mingh wuov douc yaac maaih ziex nyungc fih hnangv nyei. Mv baac hiuv dingc Ziouv caux yie mbuo yiem, yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc se maaih Ziouv goux jienv. Weic zuqc Ziouv goux jienv, mv gunv gorngv yie mbuo mingh wuov ndaangc hingv maaih haaix nyungc sic, yie mbuo sienx dingc Ziouv goux jienv yie mbuo nyei. Yie mbuo juix yie mbuo nyei maengc bun Ziouv goux, juix yie mbuo nyei maengc bun Ziouv, yiem Ziouv nyei buoz-zaangv orn, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haiz nyei yiem m'normh njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, dorh yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv bun mienh haiz nyei mienh buangv hnyouv buangv eix nyei zipv Ziouv nyei waac, mv baac bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei zipv Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux Yesu Giduc se I^maa^nu^en. Douc waac mienh I^saa^yaa ninh gorngv oc, ninh gorngv jienv hnangv yie gorngv nor, 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yiem Tin Deic Douh oc, mbuo buatc taux dauh doix mienh zoux liuz zuiz, Zaangc Diex laengz jienv gorngv oix paaiv ninh nyei Dorn daaih njoux. Mv baac liuz 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh, I^saa^yaa oc, mbuo buatc taux douc waac mienh ninh gorngv oc, Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc. Maaih dauh maiv bueix jiex dorn oc, fai gorngv maiv bueix jiex, mv dauh sieqv dorn mv bueix jiex dorn nyei mienh, oix maaih norm sin. Mbuo hiuv duqv naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei jangx-hoc. Weic zuqc se gorngv mv bueix jiex dorn mv haih maaih fu'jueiv. Yungz duqv dauh dorn aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh. Mv baac mbuo buatc yiem Matv^tai Sou da'yietv zaang 22 mingh taux 23 gorngv, mv deix sic cuotv daaih doix nzengc zinh ndaangc douc waac nyei mienh douc nyei waac. Ninh gorngv oc, maaih dauh mv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Hnangv yie gorngv nor, pou-tong mienh mbuo gorngv njang hnoi duih mbiungc haih duih nyei. Njang hnoi duih mbu'ziex norm ziangh hoc duih mbiungc haih cai duqv zuqc nyei. Mv baac da'yietv jiex diemv mbiungc ndortv njiec hnangv norm dorngx mbuo haih cai duqv mv zuqc aqv. Mv daan hnangv gorngv duih ndongc haaix lauh daaih ziangx mbuo yaac cai mv zuqc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, yiem loz-ngaengc waac naaiv, 300, zoqc zoqc maaih 300 nzunc douc waac mienh gorngv taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh cuotv daaih doix nzengc. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac, Yesu maaih ziex norm mengh hoc. Mbuo zuqc jangx jienv oc, Yesu maaih ziex norm mengh hoc. I^maa^nu^en se yietc norm mengh hoc. Yiem I^saa^yaa Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc, I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh Dorn. Mv deix yietc zungv naaiv, dongh I^saa^yaa gorngv nor, mv deix yietc zungv naaiv gorngv taux ninh nyei mengh hoc, gorngv taux Yesu nyei mengh hoc. Mbuo buatc taux gorngv taux ninh nyei mengh hoc caux gorngv taux Yesu zoux nyei gong se dongh haaix nyungc hnangv nor. Fin-mienh heuc Yesu oc, yiem hlang jiex wuov dauh. Mbuo buatc yiem Lugaa Sou da'yietv zaang 32 yiemc, naaiv se ninh nyei mengh hoc. Yesu naaic maaih ziex nyungc mengh hoc yiem naaiv Ging-Sou, mv baac ninh nyei mbuox se heuc Yesu. Mbuo gorngv Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem, weic zuqc Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Yo^han gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx, hnangv dauh jiex mbuo baaux nyei nzung oc. Yo^han Sou da'yietv zaang 14 yiemc. Tin-Hungh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang oc, ninh laengz jienv gorngv ninh oix paaiv ninh Dorn daaih njoux. Mbuo buatc taux yiem naaiv siang-ngaengc waac, Yesu oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. I^saa^yaa douc waac nyei mienh douc gorngv oc, maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. 2000 hnyangx jiex daaih oc, naaiv Yesu cuotv doz benx dauh baamh mienh taux ih zanc 2000 hnyangx jiex daaih, yiem Mbetc^le^hem Mungv doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Tin-Hungh singx Dorn benx baamh mienh cuotv mbuox heuc Yesu, ninh caux mbuo yiem. Ninh gorngv taux gorngv Yosepv tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Yiem Matv^tai Sou da'yietv zaang 25 yiemc. Hnangv nor nor mbuo zuqc mengh baeqc taux I^maa^nu^en, Yesu Giduc, I^maa^nu^en nyei eix leiz. Yiem Hipv^lu waac I^maa^nu^en se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv joux waac oc, yiem loz-ngaengc waac gorngv i nzunc hnangv. Yiem siang-ngaengc waac gorngv yietc nzunc hnangv. Yiem loz-ngaengc waac yiem I^saa^yaa Sou da'cietv zaang 14 yiemc, yiem I^saa^yaa Sou da'betv zaang da'betv yiemc. Yietc nzunc yiem siang-ngaengc waac se yiem wuov Matv^tai Sou da'yietv zaang 23 yiemc. I^saa^yaa mbuox Tin-Hungh nyei mienh gorngv Tin-Hungh oix njoux ninh mbuo. Yiem wuov gitv lungh ndiev Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Liuz Tin-Hungh gorngv, I^saa^yaa mbuox ninh mbuo baeqc fingx I^saa^laa^en mienh gorngv, Tin-Hungh oix daaih njoux mbuo, oix caux meih mbuo yiem. Weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux maaih mienh daux gaux ninh gorngv, Tov Ziouv caux mbuo yiem. Maaih ziex dauh muoz-doic, haaix nziaauc doic, cien-ceqv doic, ninh mbuo lorz caux mbuo gorngv baauc waac, ninh gorngv, O, tov Ziouv caux meih yiem. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Mv zuqc tov. Mv zuqc tov oc. Weic zuqc Ziouv laengz jienv gorngv ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Se gorngv Tin-Hungh ganh gorngv jienv ninh yietc liuz caux mbuo yiem nor, mbuo mv zuqc tov mi'aqv, weic zuqc mbuo duqv mi'aqv, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Weic zuqc se gorngv meih sienx Tin-Hungh wuov zanc oc, meih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, Mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong orqc, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih orqc. Mbuo buatc taux orqc, mv daan hnangv orqc, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih, Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yo^han ninh gorngv orqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Yo^han Sou 1 zaang 14 yiemc, doz benx dauh baamh mienh yienc nzengc nyungc-nyungc, yienc nzengc nyungc-nyungc orqc. Yesu Giduc, I^maa^nu^en, weic mbuo caux, weic ninh caux mbuo yiem orqc, yienc nzengc nyungc-nyungc. Ninh se doz benx dauh baamh mienh. Mbuo buatc taux naaiv naaic bun mbuo buatc taux hnangv yie gorngv, zinh ndaangc doz mbuo mangc mv buatc. Mv baac 2000 hnyangx orqc, doz benx dauh baamh mienh buangv nzengc doz. Mv baac maaih baamh mienh nyei sin buangv nzengc baamh mienh, bun baamh mienh haih mangc duqv buatc. Fin-mienh orqc, mbuo buatc taux ninh gorngv taux fin-mienh mbuox Yosepv orqc, gorngv zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh benx baamh mienh orqc, caux mbuo cingx heuc I^maa^nu^en. Yosepv ei jienv fin-mienh orqc nyei waac gorngv ninh nyei mbuox heuc Yesu. I^maa^nu^en naaic ninh nyei mengh hoc, ninh nyei gong ninh zoux, ninh caux mbuo yiem orqc, Yesu caux mbuo yiem. Mbuo baamh mienh orqc, mbuo hnangv haaix nor, yie gorngv taux gorngv, naaiv gorngv taux mbuo ganh nyei maengc nor mbuo bieqc hnyouv nyei. Mbuo baamh mienh mv baac mbuo buatc taux norm eix leiz naaiv mengh nyei orqc. Hnangv nyungc zeiv mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih mengh hoc, mbuo maaih mbuox. Hnangv yie ganh nyei mbuox heuc Yauh Sing nor, mbuo gorngv taux yie zoux nqox nyei mienh bun taux nyei auv. Orqc, yie zoux dorn bun taux nyei domh mienh. Yie zoux die bun taux nyei fu'jueiv. Mbuo buatc taux gorngv zoux nqox, zoux die, zoux dorn, mv baac nyei muoz-doic yiem naaiv, mv baac yie zoux gorx bun taux nyei youz, zoux gorx bun taux nyei muoc. M'deix yietc zungv naaic mv gunv gorngv nqox, die, dorn, gorx, yietc zungv benx nyei gong, benx mengh, gong-mengh. Mv baac nyei mbuox heuc Yauh Sing. Yesu naaic ninh mbuox heuc Yesu orqc. Mv gunv gorngv ninh heuc I^maa^nu^en orqc, yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh, Singx Dorn orqc, yietc zungv gorngv taux ninh nyei mengh hoc. Fih hnangv nyei orqc, Yesu nyei mbuox naaic hnangv nor, Giduc, I^maa^nu^en fai mv gunv mbuo gorngv ziex nyungc orqc, benx taux ninh nyei gong-mengh. Ninh nyei mbuox se heuc Yesu. Da'nyeic nyungc orqc, Yesu Giduc, I^maa^nu^en nyei jienv zoux haaix nyungc mbuo hiuv duqv naaiv jienv orqc. Yesu Giduc yietc liuz yiem naaic jienv. Hnangv Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc doz zungv yiem nyei. Yesu naaic mv zeiz gorngv 2000 hnyangx doz benx dauh baamh mienh cuotv seix nor, mv zeiz hnangv nor. Ninh mv zeiz cuotv seix hnangv mbuo nor. Yie mv longc joux waac weic zuqc naaic ninh mv zeiz hnangv nor orqc. Yesu Giduc naaic dongh cor mv gaengh zeix lungh mv gaengh zeix ndau coc doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem. Doz se Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mangc mv buatc doz, mv baac doz maaih baamh mienh nyei sin bun mbuo haih mangc duqv buatc. Doz naaic ninh mv yienc, mv baac doz benx baamh mienh caux mbuo yiem, yienc naaic hnangv nor orqc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, wuom an jienv zaanv, wuom an jienv bunh, wuom an jienv caeng naaic, m'deix wuom naaic mv gunv maaih yienc doz an haaix nyungc baac naaic mv yienc wuom. Mv baac yienc douc zaangh nyei ga'naaiv. Fih hnangv nyei orqc, doz naaic ninh mv yienc. Yesu yiem tin-dorngh buangv nzengc njang-laangc, yiem baamh gen buangv nzengc njang-laangc. Yesu yiem tin-dorngh benx doz, yiem baamh gen buangv nzengc doz. Cuotv liuz naaic mbuo buatc taux mv zeiz Yesu benx buangv nzengc doz naaic ninh mv haih guangc mienh nyei zuiz, ninh mv haih zorc baengc, ninh mv haih yangh wuom. Mv baac Yesu yaac buangv nzengc baamh mienh orqc. Mbuo buatc taux ninh hnyouv sie, ninh jaang nqaatv, ninh mun, ninh nyiemv. Mbuo buatc taux naaiv eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh Singx Dorn caux baamh mienh yiem, daaih caux zeix daaih nyei mienh yiem orqc. Naaiv hnangv nor, naaiv se I^maa^nu^en eix leiz hnangv nor, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv daaih caux zeix wuov deix mienh yiem, liuz weic haih dorh zeix wuov deix mienh caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh eix leiz hnangv nor. Yesu Giduc doz caux mbuo yiem, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz naaiv jienv gorqv. Naaiv se gorngv mbuo hoqc taux Ging-Sou nor, mbuo zuqc hiuv duqv taux mv norm eix leiz. Ninh se dongh dangh orqc, dongh dangh buangv nzengc doz, dongh dangh buangv nzengc baamh mienh. Mbuo naaiv benx baamh mienh hnangv orqc. Mv baac Yesu Giduc naaic dongh dangh buangv nzengc doz, dongh dangh buangv nzengc baamh mienh. Mbuo buatc ninh buangv nzengc, mbuo buatc taux gorngv baamh mienh naaic nyungc-nyungc mbuo buatc taux, hungh hec nyei mbuo buatc taux weic zuqc ninh mun nyei jauv, ninh nyiemv nyei jauv, ninh hnyouv sie jauv, ninh jaang nqaatv nyei jauv, ninh kouv nyei jauv, yietc zungv bun mbuo buatc taux baamh mienh. Mv baac mbuo yaac buatc taux ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, Bun mbuo buatc taux mv daan gorngv haih yangh wuom, haih zorc gomh huv baengc, haih heuc m'zing maengh, haih muoqv m'zing maengh mienh, m'zing haih mangc buatc daaih daic mingh nyei mienh maaih buo dauh, maaih dauh sieqv dorn 12 hnyangx, maaih dauh mienh lunx, maaih dauh mienh gox, heuc ninh mbuo nangh daaih. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv orqc. Yaac mbuo buatc taux jangx duqv nyei, kungx Tin-Hungh haih guangc zuiz. Mienh zungv zieqv duqv gorngv orqc, ninh gorngv heuc jiez sin daaih. Mv daan gorngv heuc jiez sin daaih, meih nyei zuiz duqv guangc liuz. Ninh mbuo gorngv, Ov, naaic kungx Tin-Hungh ganh haih guangc zuiz, bun cing gorngv Yesu Giduc buangv nzengc doz weic zuqc ninh zoux nyei naaic hnangv nor. Ging-Sou yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 19 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzengc. Maaih leiz gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Tin-Hungh, Doz benx da'baamh mienh Yesu Giduc, ninh maaih fih hnangv nyei orqc. Ninh fih hnangv nyei maaih buangv nzengc dunh yunh nzengc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Haiz gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv maaih hnoi haih bieqc hnyouv duqv toux nzengc gorngv daaih Diex, Dorn caux Singx Lingh benx Tin-Hungh. Ninh mbuo juoqc setv ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo zoux nyei gong orqc. Mbuo mv maaih hnoi hnamv duqv zaaic naaic. Yaac fih hnangv nyei mbuo yaac mv maaih hnoi hnamv duqv zaaic gorngv Doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc Doz, buangv nzengc baamh mienh. Zuov taux mbuo taux tin-dorngh mingh orqc, mbuo buatc Yesu maaih baamh mienh nyei sin, mbuo se hiuv duqv. Se gorngv Yesu Giduc maiv caux orqc, maiv caux baamh mienh yiem, se gorngv Yesu mv doz benx dauh baamh mienh, se gorngv Yesu mv zeiz I^maa^nu^en, ninh mv caux mbuo yiem, ninh mv benx baamh mienh, mbuo mv haih duqv njoux, mbuo mv haih duqv hiuv Tin-Hungh. Yo^han Sou da'1 zaang 18 yiemc gorngv, mbuo mv maaih jauv mingh taux tin-dorngh weic zuqc Yesu zoux zien jauv, yaac mv maaih haaix dauh dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Cuotv liuz Yesu, I^maa^nu^en, doz benx dauh baamh mienh weic naaiv jienv bun taux mbuo. Yesu Giduc daaih njoux, daaih caux mbuo yiem. Ninh gorngv ninh yietc liuz guangc mbuo. Ninh gorngv ninh daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax ninh nzuonx tin-dorngh. Ninh gorngv, Yie nzuonx tin-dorngh aqv, mv baac yie aengx paaiv dauh daaih caux mbuo yietc liuz yiem. Singx Lingh caux mbuo yietc liuz yiem. Hnangv naaic orqc, Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Tin-Hungh hnangv haaix nor caux mbuo yiem ih hnoi? Setv mueiz waac orqc. Tin-Hungh nor caux mbuo yiem naaiv setv ih hnoi, ih zanc, ih gitv. Ih jaax sienx Yesu nyei mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Tin-Hungh bun meih mbuo nyei Singx Lingh yiem meih. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin maiv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, weic naaiv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yesu, I^maa^nu^en, benx fangx bun mbuo buatc gorngv orqc, Ziouv hnamv mbuo, ninh daaih njoux mbuo. Naaiv hnangv nor, ninh daaih caux mbuo yiem, ninh hiuv duqv mbuo buangh nyei, ninh bieqc hnyouv mbuo buangh nyei, ninh diev kouv diev mun weic mbuo. Maiv maaih haaix nyungc cuotv daaih ninh mv cau fiem taux. Maaih deix mienh gorngv, O, maaih wuon-baengc ndongc naaiv camv daaih, Tin-Hungh mv cau fiem fai? Orqc, ninh cau fiem nyei. Tin-Hungh longc wuon-baengc orqc, sinx mbuo nyei sienx fim. Orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo buatc taux mv maaih haaix dauh cai taux orqc. Mv deix i ziex hnyangx naaiv wuon-baengc sinx bun mbuo mangc gaax mbuo gengh zien sienx fai mv zien sienx. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh fai mbuo gamh nziex wuon-baengc. Tin-Hungh hnangv nor longc daaih, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih orqc. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih benx longx nyei sic bun taux dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih mv zeiz longx nyei bun taux mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo buangh nyei sic naaic njaaux taux mbuo ziex nyungc dongh mbuo mv hoqc duqv se gorngv mbuo mv buangh zuqc nyei sic. Yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, ndoqc nyei lungh ndiev orqc, maaih wuon-baengc daaih, maaih ziex dauh mienh gox mienh maiv doic daaih buoqc zaangc. Maaih ziex dauh mienh gox mienh yiem jienv biauv wuonx jienv ninh mbuo ganh yiem biauv, ninh mbuo ndoqc gormx fungc aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv I^maa^nu^en, dongh Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yesu yietc liuz caux mbuo yiem, yietc liuz mv guangc mbuo. Mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, mbuo maiv zuqc ndoqc hnangv mbuo baaux nyei nzung nor orqc. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu Giduc, I^maa^nu^en, daic weic bun ninh zeix daaih nyei mienh haih duqv ziangh. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo mingh baamz zuiz. Yesu daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Ninh hnamv ninh zeix daaih nyei mienh, ninh daaih zuoqc mbuo nzuonx. Zuoqc nzuonx oix zuqc yiem loz-ngaengc waac longc saeng-kuv nyei nziaamv gomv jienv zuiz. Yiem siang-ngaengc waac Yesu ba'gi yungh dorn daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Ninh nyei nziaamv mietc, nzaaux, fioux, bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv daaih. Mbuo baamh mienh mbuo gengh hnamv zaaic weic haaix nyungc Zaangc Diex ginv paaiv ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo, mbuo gengh hnamv zaaic. Ninh haih longc ziex nyungc za'eix daaih njoux mbuo orqc. Ninh haih gorngv duqv mi'aqv. Ninh gorngv orqc, mbuo buatc zeix nyungc-nyungc daaih wuov, ninh gorngv cuotv nzengc mi'aqv. Taux mbuo ninh longc nie nanv daaih, ninh zeix mbuo daaih, biomv ndie qiex daaih bun mbuo maaih lingh wuonh. Ninh haih longc ziex nyungc za'eix njoux mbuo, mv baac ninh ginv longc jaaix jiex wuov nyungc za'eix njoux mbuo. Ninh longc haaix nyungc? Ninh longc ninh nyei Dorn, ninh nyei ndoqc Dorn daaih diev kouv weic mbuo. Kungx diev kouv nyei Ziouv haih njoux kouv nyei mienh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv oc. Haaix nyungc jaaix jiex bun ninh oc? Jaaix jiex bun ninh, Tin-Hungh singx Dorn jaaix jiex. Weic zuqc dongh cor ninh mbuo yietc liuz juangc jiu tong. Mv baac mv nzunc bun ninh Dorn daaih tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz. Ninh Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex zungv huin hmien mv haih mangc duqv, weic zuqc da'yietv jiex nzunc ninh nyei Dorn ndaam baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh diev kouv, diev mun, diev ziex nyungc weic mbuo, weic daaih njoux mbuo. Mbuo gengh maaih jaax-zinh camv gorx bun Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, yie gorngv mv maaih haaix dauh gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv gorx lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo gengh maaih jaax-zinh camv haic bun Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih funx baamh mienh benx haaix nyungc cingx jangx taux ninh? Funx seix zaangc mienh benx haaix nyungc cingx daaih goux ninh? Naaiv Ndaawitv Hungh Diex oc. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou da'8 zaang da'4 yiemc, ninh zieqv duqv mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo zoux haaix nyungc maaih jaax-zinh oc? Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Maaih ninh fangx zeiv se oc, mbuo buatc taux bun mbuo haih ginv, bun mbuo haih hnamv, bun mbuo haih hiuv, bun haih tauv qiex. Longc nie nanv daaih oc, biomv ninh nyei qiex bieqc bun mbuo daaih. Mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo nyei lingh wuonh sienx Ziouv mienh aengx nzuonx mingh caux ninh yietc liuz yiem. Ninh daaih da'nyeic nzunc mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih, biopv nyei sin aengx nangh daaih, liuz mbuo nyei sin aengx caux mbuo nyei lingh wuonh aengx gapv daaih oc, benx siang-sin. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh hnangv nor porv mengh nyei. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, dongh ninh mbuo qiex dangx ninh mbuo daic wuov zanc oc, ninh mbuo nyei sin leih ninh mbuo lingh wuonh, ninh mbuo lingh wuonh leih ninh mbuo sin, liuz lingh wuonh yietc liuz mingh yiem wuov yiemh gen nyei dorngx, yietc liuz leih Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem benx kuv fienx. Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo, diev kouv weic mbuo. Ninh oix mbuo sienx kaux ninh weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Ninh daaih njoux mbuo, daaih dorh mbuo. Weic naaiv oc, sienx mbuo ginv sienx Tin-Hungh, jaaix jiex nyei ginv. Tin-Hungh ninh gorngv ndaangc zeix lungh zeix ndau ninh ginv mbuo daaih, bun mbuo haih sienx kaux ninh. Weic I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo oix zuqc ziangh maaih lamh hnamv nyei maengc. Hnoi-hnoi mbuo oix zuqc ziangh yaac oix zuqc benx mbuo nyei maengc hnangv benx mbuo setv mueiz nyei hnoi mbenc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Yesu mienh maaih camv nyei mbuo mv mbenc taux daic nyei hnoi. Cuotv dih hnyangx mingh yie njaaux taux ziex norm hoc dauh taux naaic. Mv baac sienx Yesu mienh naaic gauh jienv jiex mbuo zuqc mbenc ziangx taux daic, mbenc ziangx taux dongh mbuo mingh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo camv nyei mbuo mbenc ziangh yiem naaiv, mv baac mbuo mv mbenc taux daic, mv mbenc taux dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Yesu naaic ninh mv zeiz yiem 2000 hnyangx jiex daaih hnangv. Ninh yietc liuz yiem ziangh jienv nyei Ziouv, 2000 hnyangx doz benx dauh baamh mienh. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv, maiv gunv ih zanc mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, hoz nqaang mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv gorngv ih zanc maaih haaix nyungc sic baac, mbuo yiem nyei dorngx naaic, mbuo maaih lamh hnamv gorx, maaih lamh kaux gorx, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx. Lungh ndiev mienh camv mangc mv buatc Ziouv ih jaax hnoi orqc. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv caux mbuo yiem. Lungh ndiev mienh camv nyei ninh mbuo mangc mv buatc Ziouv ih jaax hnoi, mv baac ninh mbuo buatc sienx Ziouv nyei mienh maaih Singx Lingh zanc-zanc caux ninh mbuo yiem nyei. Ninh mbuo zieqv duqv Ziouv yiem mbuo zoux nyei fiem-fingx, yiem mbuo ziangh nyei maengc nyei fai? Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor bun taux mbuo orqc. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, Singx Lingh caux mbuo yiem. Ninh mbuo mangc mv buatc Yesu doz benx dauh baamh mienh weic zuqc ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mv baac maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nyei mienh, ninh mbuo buatc mbuo, ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaic maaih Tin-Hungh yiem nyei maengc. Naaiv jienv gorngv maaih Ziouv caux yiem nyei mienh, mbuo mv zuqc ndoqc, maaih mv zuqc gamh nziex, mv zuqc hnyouv namx. Mbuo zuqc jangx jienv Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Ziouv caux mbuo yiem. Mbuo jangx jienv naaic. Hnangv nor mbuo mv zuqc ndoqc. Mv gunv gorngv haaix nyungc zeiv oc, ih zanc mbuo zuqc mingh ndie-sai biauv, buatc jienv ndie-sai mienh mv haih daaih mangc mbuo oc. Mbuo mv zuqc ndoqc, Ziouv caux mbuo yiem, I^maa^nu^en. Mbuo mienh gox mienh mv haih mingh haaix ndau yiem biauv hnangv. Mbuo mv zuqc ndoqc weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem, I^maa^nu^en. Yietc liuz mv guangc mbuo. Mv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor baac, maaih Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, taux maanc gouv maanc doic. Mbuo nzuonx seix mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem, duqv hmien buatc hmien yiem tin-dorngh hnamv zaic. Hnangv naaic mbuo jangx jienv oc, Yesu Giduc, I^maa^nu^en. Yesu se ninh nyei mbuox. I^maa^nu^en, ninh caux mbuo yiem se ninh mengh hoc ninh zoux nyei gong. Giduc ninh mengh hoc ninh nyei gong. Yiem hlang jiex wuov dauh ninh mengh hoc ninh nyei gong. Yietc liuz mienh oix zuqc mbaapv njiec buoqc zaangc ninh, ninh mengh hoc ninh nyei gong. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh weic ninh caux mbuo yiem. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh Yesu Giduc, I^maa^nu^en. Ninh zoux nyei gong ninh zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh hnangv naaic. Mv daan naaiv hnangv, Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen yie mbuo mv zuqc ndoqc, weic zuqc yie mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo mbuoqc Singx Lingh zoux nyei gong yie mbuo nyei maengc. Njaaux yie mbuo mv dungx zoux sic, zoux nyei mun zuqc Singx Lingh, mborqv daic Singx Lingh nyei douz, mbuo mienh nyei waac gorngv. Mv baac maaih eix leiz gorngv bun Singx Lingh zanc-zanc zoux gong, bun yie mbuo nyei zanc-zanc nitv fatv Ziouv, zanc-zanc mingh lorz Ziouv, zanc-zanc zieqv duqv gorngv Ziouv caux yie mbuo yiem, Ziouv buatc nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh yie mbuo jangx taux, Zaangc Diex, meih yietc liuz yiem. Mv zeiz yietc hnyangx jangx nzunc, mv baac Zaangc Diex, mv zeiz 2000 hnyangx meih njiec daaih benx dauh baamh mienh. Meih yietc liuz yiem. 2000 hnyangx meih doz buangv nzengc baamh, doz buangv nzengc baamh mienh, njiec daaih bun yie mbuo hiuv duqv Zaangc Diex, bun yie mbuo buatc taux Tin-Hungh daaih dorh yie mbuo mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh yaac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih Yesu gengh maaih nyungc-nyungc. Baamh mienh naaiv baamh gen mbuo lorz ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo hnyouv, jaa lorz dapv hnyouv jaa kungx. Mv baac haaix laanh mienh maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo gengh maaih nyungc-nyungc. Nyungc-nyungc baamh mienh lorz nyei yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo haih lorz duqv buatc yiem Yesu Giduc. Ninh mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc baamh mienh qiemx zuqc nyei, yiem Yesu Giduc. Lorz nyei yiem Yesu Giduc. Yie mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.